Wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, mreḥba yis-wen, ɛeslama-nwen, anda ma tellam di Lezzayer, aqcic, taqcict, argaz, tameṭṭut, mreḥba yis-wen ar nnuba-nneɣ n wass-agi, d nnuba umi neqqar taɣuri n yeɣmisen. Di nnuba-nneɣ, am akken tuɣem tannumi, nettawi-d kra n yeɣmisen n Lezzayer, u neqqar-d fell-awen, yeɛni, lexbarat i yellan deg-sen. Ad nezwir s uɣmis n Ccuruq, Ccuruq Lyawmi, newwi-d seg-s sin lexbarat, amezwaru deg-sen yeqqar: مجهولون يمنعون طائرة من الهبوط في مطار حاسي مسعود. Wis sin ihedder-d ɣef la JSK, anda d-yenna: شبيبة القبائل ستلعب من دون جمهور إلى غاية نهاية التحقيق في قضية إيبوسي. Ad nruḥ ar Lxaber. Aɣmis Lxaber, netta daɣen newwi-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen yenna-d belli الديوان المركزي يوضع تحت السلطة وزارة العدل، مخاوف جديدة من قبر ملفات الفساد. Lexbar wis sin ihedder-d ɣef tuɣalin-agi n lakul u yeqqar: لا عتبة ولا دورة ثانية لل cinquième والبكالوريا في 14 جوان. Nruḥ ar Axbar Lyum. Axbar Lyum netta daɣen newwi-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru yeqqar-d: نظموا وقفات احتجاجية في عدة ولايات، البطالون يخرجون إلى الشارع. Lexbar wis sin ihder-d u yenna-d: هل يمر موسم الحج بسلام؟ Nruḥ ar Axer Ssaɛa. Axer Ssaɛa netta daɣen nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru yeqqar-d: عقب انهيار مقطع من الطريق الرابط بين سيدي عيسى وسرايدي، تجميد مشاريع سكنات أصحاب الملايير. Lexbar wis sin ihder-d ɣef lfutbul, anda d-yeqqar: يعودون اليوم إلى أجواء التدريبات بسيدي موسى، الخضر يطوون صفحة إثيوبيا ويفتحون صفحة مالي. Nruḥ s aɣmis n Rraɛid, netta daɣen nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru seg-sen yeqqar-d: الجزائر ترافع لصالح مكافحة الإرهاب وحل سلمي للأزمات في المنطقة. Lexbar wis sin dayem di Rraɛid yeqqar-d: غرداية تستقبل الدخول المدرسي بالاحتجاجات. Si Rraɛid ad nruḥ ar L'Expression. L'Expression netta llan deg-s sin lexbarat daɣen. Amezwaru ihedder-d ɣef l'équipe nationale, la k-yeqqar: Les Fennecs impressionnants. Ma d lexbar wis sin di L'Expression ihedder-d ɣef taneɣlaft n leqraya neɣ n tterbiya, yenna-k: Ben Ɣebrit serre les vis. Wa amma Liberté, aɣmis n Liberté, netta nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru yeqqar-d: L'enrôlement des jeunes via la toile mis à l'index. Tentation djihadiste, nos enfants sont-ils à l'abri? Lexbar wis sin yeqqar-d: L'Algérie n'est pas pour la France un simple marché, elle est un partenaire. Le Soir d'Algérie, netta nextar-d seg-s daɣen sin lexbarat. Amezwaru deg-sen yeqqar-d: Des parents bloquent une dizaine d'établissements, une rentrée scolaire perturbée à Ghardaïa. Lexbar wis sin yeqqar-d: Avec la multiplication des tentatives, le drame était prévisible. Disparition de trois hraga en mer. Merḥba yes-wen tikkelt tis snat, a wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin ar nnuba-nneɣ n wass-agi, taɣuri n yeɣmisen. Am akken i d awen-d-nniɣ, taɣuri n yeɣmisen, nettawi-d iɣmisen n Lezzayer, u neqqar-d deg-sen kra n lexbarat n tmurt-nneɣ. Ad nebdu s Ccuruq. Ccuruq ihder-d u yenna-d belli: مجهولون يمنعون طائرة من الهبوط في مطار حاسي مسعود. Tagi d yiwet l'avion i ineqlen, truḥ si Lezzayer, si Houari Boumediene, truḥ ar Ḥasi Mesɛud. Makken i tewweḍ ar dinna, ur tezmir ara ad tṣubb. Acimi? Xaṭer llan kra n yemdanen, llan as-xeddmen tafat n laser, d ayen i yeǧǧan win i yesselḥuyen l'avion-a, le pilote, ur izmir ara ad iwali anda ara d-iṣubb, dɣa il était obligé, neɣ yeḍṭer bac akkenni ad iɛawed ad irfed iman-is, ad yafeg, u ad ihḍer akked la tour de contrôle, yeɛni la tour de contrôle, bac akkenni ad sen-yini d acu i yeḍran. Lḥemdulillah, arrac-agi i ixedmen akkagi uɣalen jebden iman-nsen, d ayen i yeǧǧan i l'avion-agi tṣub bla ma yella ayen i tt-yuɣen, neɣ bla ma yella ayen i yuɣen wigad i irekben deg-s. Ad d-nesmekti belli llan deg-s kter n 100 n rrukab, neɣ kter n 100 n wid i irekben. Dɣa, am akken i teḍra liḥala-agi, la gendarmerie nationale neɣ dderk lwaṭani akked lmes'ulin n lmaṭar ɣelqen lǧiha-nni bac ad qelben ɣef igad i ixedmen, neɣ ɣef igad i isebben deg wannect-agi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli mačči d tikkelt tamezwarut i yeḍra wannect-agi deg winna di lmaṭar n Ḥasi Mesɛud, imi ḍrat zik n lḥal leḥwayeǧ am tigah-agi, d arrac, d wid ur nettxemmim ara belli l'avion-agi tezmer ad d-teɣli, u llan deg-s Iǧazayriyen, llan deg-s d lɛibad, xas akken mačči d Iǧazayriyen i yettilin deg-s, meɛna d lɛibad, d lerwaḥ, yezmer ad d-teɣli l'avion-agi u ad mmuten lerwaḥ-agi. Nekni syagi, si lmaɣribiya tis snat, ad d-nini wigad i ixeddmen akkagi, mada bihum, yeɛni, ad xemmen qbel ad xedmen lḥaǧa-agi, xaṭerc le geste-agi yezmer ad d-yawi karita tameqqrant. Ssinna lexbar wis sin dayem di Ccuruq, nnan belli شبيبة القبائل ستلعب من دون جمهور إلى غاية نهاية التحقيق في قضية Ebossé. Nekni neẓra imlaɛeb-nni Albert Ebossé i yemmuten, ad t-irḥem Rebbi, ussan iɛeddan di Tizi Uzzu, makken i leɛben akk l'USMA d'Alger, yemmut, wten-t s weẓru, neɣ ḥuzan-t-id s weẓru, d ayen i t-iǧǧan yemmut. Neẓra belli aṭas n lmidad i yuzzlen ɣef l'affaire-agi, aṭas n lmidad i d-ihedṛen neɣ i yuzzlen u hedṛen-d ɣef lmut n le jeune-agi Ebossé Albert, d akamruni. La FAF neɣ la Fédération Algérienne de Football neɣ imeqqranen n tmurt-nneɣ hedṛen-d daɣen ula d nitni ɣef la violence i yettilin xas di les stades neɣ la violence i yettilin di berra ɣef les stades. F annect-agi, aselway amezwaru n tmurt, Ɛebdelmalek Sellal, yexdem, yeɛni yeqqim u yennejmaɛ akked lmes'ulin n wayen yeɛnan le sport, n wayen yeɛnan iɣmisen neɣ la communication, u hedṛen ɣef lmuckel-agi, hedṛen ɣef lmeḥna-agi, u hedṛen amek ara xedmen i wakken-nni ad ɛerḍen bac ad ssifsen neɣ bac ad kksen la violence i yettilin di les stades neɣ tin i yettilin berra ɣef les stades. F lmend n wannect-agi, bɣan ad xedmen des caméras di les stades i wakken-nni ad ɛerḍen bac akken-nni ad ḥebsen wigah-agi i ikeččmen ar les stades, mačči bac ad nezhen un match de football, mais bac akken-nni ad xedmen ccwal neɣ ad d-ssekren ccwal dinna. Tura ffɣen-d s lqanun-agi neɣ s ṛṛay-agi, nnan-ak belli puisque l'affaire n Ebossé mazal urɛad i teffeɣ ɣer tafat n l'enquête-ines, qqaren belli la JSK ad tuɣal ad telɛeb bla ma yella les supporters ad ruḥen ad nezhen neɣ ad ruḥen ad supportin. Akkagi ara teqqim liḥala arma d asmi ara tekfu l'enquête ɣef Albert Ebossé neɣ ɣef lmut n Albert Ebossé. Tikkelt tis snat, wigah-agi i ixeddmen akka daɣenni ilaq ad xemmen aṭas belli un stade yettwaxdem i wakken ad truḥem neɣ i wakken ad ruḥen lɛibad ad walin un match de football, ad nezhen un match de football, ad steɛfun après une semaine de travail, ad qqimen ad walin un match, mačči bac ad ruḥen ad meccawen neɣ bac ad ruḥen ad skarayen ccwal di les stades. Si Ccuruq, ad nruḥ ar s aɣmis n Lxaber. Netta daɣen nextar-d seg-s sin lexbarat, amezwaru deg-sen yeqqar-d: الديوان المركزي يضع تحت سلطة وزارة العدل مخاوف جديدة من قبر ملفات الفساد. Wagi d ayen yeɛnan الديوان المركزي, rran-t, yeɛni ceggɛen lmilfat neɣ les dossiers yellan, ad tuɣal d lwizara n lɛedl, nettat ara yeṭṭfen deg winna di lmilfat-agi neɣ di les dossiers-agi, surtout wigad la corruption, Nekkni neẓra belli aṭas n les dossiers n la corruption i yellan, war tura urɛad i d-tban tafat-nsen, war tura urɛad i neẓri d acu i d ssebba n la corruption, waki i yellan deffir la corruption-agi. Dɣa les dossiers-agi fkan-ten i Wizarat Lɛedl. Nekkni neẓra belli Wizarat Lɛedl mačči d lwizara i yellan indépendante neɣ i yellan tesɛa la liberté d'agir, yeɛni tesɛa lḥurriya bac ad texdem bla ma yella cudden-as ifassen-is. Neẓra belli lɛadala-nneɣ tettwaḥkem sɣur imeqqranen n tmurt-nneɣ, wigad i yukren neɣ wigad i yewwin idrimen n cceɛb, ma llan d wigad ara yejjinin lḥukuma, le dossier-nni ad yuɣal ar les tiroirs, ur d-iteffeɣ ara. Donc, annect-agi, ma yella les dossiers-agi n lfasad neɣ la corruption ad ruḥen ar lɛadala, nnan-d belli amzun akkenni ar sena s aẓekka ara ruḥen, yeɛni s anda ur ttezzin ara ad walin tafat, s anda ur ttezzin ara, yeɛni wigad i ixedmen tamsalt-agi, ulac win ara ten-id-yawin ar lɛadala neɣ win ara ten-id-yawin ar la justice bac akkenni ad ixelleṣ ayen i yexdem. Lexbar wis sin i d-ihedder ɣef la rentrée scolaire di tmurt-nneɣ. La rentrée scolaire di tmurt-nneɣ, am wakken teẓram belli teḍra-d la rentrée scolaire di tmurt-nneɣ iḍelli, aṭas n warrac i ikecmen ar lakul, les étudiants, les lycéens. Lameɛna anekcum-agi i ikecmen d anekcum, yeɛni s uyennat, yella deg-s cwiya lxuf, yella deg-s cwiya leqleq sɣur imawlan n warrac, sɣur wid yesɣarayen, sɣur l'administration, neɣ les intendants, neɣ. Donc, anekcum-agi i ikecmen warraw-nneɣ, yadra ma yella d anekcum ara ten-yeǧǧen ad ttruḥun ar lakul aseggas kamel, neɣ ad yili d aseggas am iseggasen-nni i iɛeddan, anda la teqwat deg-s les grèves. Si lxabar ad nruḥ ar Axbar Lyum. Axbar Lyum, netta daɣen nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru ihedder-d ɣef les chômeurs neɣ lbeṭṭalun di Lezzayer. Wigad-agi ffɣen-d di Lezzayer, ffɣen-d di quelques wilayat neɣ kra n lwilayat di Lezzayer, bac akkenni ad hedren, neɣ bac akkenni ad suɣen, neɣ bac akkenni ad d-inin ayen i yellan deg wulawen-nsen, imi ffɣen-d wigad-agi u bɣan, yeṭṭalaben si lḥukm, neɣ la yeṭṭalaben seg wigad-agi yeṭṭfen tamurt, ad sen-fken lḥeqq-nsen, lḥeqq n lxedma, am nitni, am wigad i ixeddmen. Ffɣen-d u nnan-asen, nekni tamurt-agi d tamurt-nneɣ, ur nettalas deg-s. Ffɣen-d u nnan belli anda yella umur-nneɣ si lpitrul, anda yella umur-nneɣ si lḥeqq n tmurt-nneɣ. Imi d ibeṭṭalen neɣ d wigad ur nxeddem ara, nnan-d acḥal iberdan i nehder akked lmes'ulin neɣ akked wigad i yellan ɣef uqerru n ccarikat, ɣef uqerru, yeɛni imekwan deg i izemren ad d-awin lxedma i iman-nsen, nnan-d wigad-agi c'est des promesses kan, neɣ ttaken-aneɣ-d lewɛud, walakin lewɛud-nni ur ttaṭṭafen ara deg-sen, neɣ les promesses-nni ur ttaṭṭafen ara deg-sent. Ass-agi neffeɣ-d i wakken ad sen-nini belli aql-aneɣ da, mazal-aneɣ dagi, u mazal ad neffeɣ, mazal ad nsuɣ. Nnan-d belli lukan imes'ulin, yeɛni ur d-ttaken ara tameẓẓuɣt, ur ttɣimin ara ar ṭṭabla akked-neɣ, ur ttaken ara lḥeqq-nneɣ, nekni ad nettkemmil akkagi ara d-nteffeɣ i wakken arma slan-aneɣ, i wakken ad d-nawi lḥeqq-nneɣ di lxedma, lḥeqq-nneɣ dagi di tmurt-nneɣ. Lexbar wis sin i d-nextar, yeɛni si Axbar Lyum, d win i d-iheddren ɣef lḥeǧǧ. Lḥeǧǧ, neẓra belli musem lḥeǧǧ yebda, u llan wigad i iruḥen si tmurt-nneɣ ar Mekka u Lmadina. Ak-iqqar: انطلاق أولى الرحلات وبربرة يعد ضيوف الرحمن بالجنة. هل يمر موسم الحج بسلام؟ Berbera neɣ ameqqran i yetkelfen s lumur-agi, yenna-k belli aseggas-agi lḥeǧǧaǧ-nneɣ ad ruḥen u ad afen rraḥa-nsen dinna, imi ixxamen deg ara ilin lweqt-agi n lḥeǧǧ d ixxamen i yellan d tama n Mekka, d ixxamen i yellan d tama n Lmesǧed Nnabawi di Lmadina. Yeɛni ixxamen-agi ur beɛden ara aṭas ɣef Lmekka neɣ ur beɛden ara aṭas ɣef Lmadina. Yenna-k belli imɣaren wigad meqqrit di leɛmer, yenna-k ad qqimen di texxamin i yellan ukessar bac akken ur ttalin ara, d tasawet, neɣ ma ulac ad ɛyun. Lmakla, inna-k nexdem de façon à ce que, yeɛni, ad ilin sɛan lmakla-nsen di les hôtels-nni, ad ččen, ad swen, u ad afen rraḥa-nsen. Am wakken i d-yenna belli tella une équipe médicale i iteddun akked lḥeǧǧaǧ-agi-nneɣ, bac akkenni, ma yella kra i yeḍran, ad tili l'équipe médicale akked-sen, i wakken ad sen-tefk les premiers secours i sen-ilaqen. Am wakken i d-ihder, yeɛni, ɣef win ɣef lvirus corona, yenna-k belli lvirus-agi ilaq lḥeǧǧaǧ-nneɣ, ncallah, ad slen i les équipes médicales-agi ɣef nnaṣayeḥ ara sen-fken, u ilaq ad rsen les masques-nni yettarran, u ilaq ad ssiriden ifassen-nsen, u ilaq ma yella wigad i ihelken ad ɛerḍen iman-nsen, ad jebden iman-nsen seg-sen, u ncallah ma ikun ɣir lxir, ncallah lḥeǧǧaǧ-nneɣ ad ruḥen bxir, u ad uɣalen bxir s arraw-nsen dagi di Lezzayer. Wagi i d-nniɣ-d d lexbar wis sin si Axbar Lyum. Nruḥ ar s iɣmis wis tlata, neɣ Axer Ssaɛa, netta ihder-d i winnak, yella yiwen ubrid gar la commune umi qqaren Sidi Ɛisa akked Sraydi, di leǧwayeh n Ɛennaba. Abrid-agi yeɣli, neɣ abrid-agi yerreẓ, u yella même yiwen uṭaksi iɛedda-d dinna lweqt-nni, yeɣli, yeɛni yegrareb. Lḥemdullah, yeɛni, win akken i yellan ay yesselḥuy, ur sɛiɣ d acu t-yuɣen, lǧerḥ d amecṭuḥ. Abrid-agi nniɣ-d belli yeɣli, ayɣer? Xaṭer llan des entrepreneurs, wigad i yuɣen imekwan dinna bac ad bnun ixxamen, u ad ten-zzenzen. Wigad-agi uɣen imekwan dinna s lmaɛrifa, uɣen imekwan dinna xaṭer sɛan tuyat, u bdan i bennun. Llan wigad i yeɣzan, yeɛni ixeddmen les fouilles, neɣ bac akken ad d-ssufɣen lsas. D taɣuzi-nni i yellan s waṭas tama n ubrid-nni, d ayen i yeǧǧan abrid yexdem, yeɣli, neɣ abrid-nni yewwi-t wesyax, d ayen i yeǧǧan daɣenni abrid-agi yeɣli, xaṭer tella aṭas n waman i ileḥḥun kan akkagi, d ayen i daɣen i yeǧǧan abrid-nni, ama ad d-tinim, yeččur d aman, plus les fouilles-nni i d-nniɣ ɣef win ɣef les fondations neɣ ɣef lsas, d ayen i yeǧǧan abrid-nni yeɣli. Wa yeqqar belli imi yeɣli ubrid-nni, hna ad ḥebsen lmacariɛ-agi neɣ les projets-agi tnezduɣin n wigad i yesɛan imelyaren, aṣḥab lmalayir. Nekk nniɣ-d wigad-agi ttaɣen imekwan dinna, d wigad i yesɛan tuyat di tmurt-nneɣ, d wigad i yesɛan aṭas n tedrimt di tmurt-nneɣ, d wigad ur tezmireḍ ara ad thedreḍ yid-sen. D wagi d lexbar i d-newwi di Axer Ssaɛa. Lexbar wis sin daɣen di Axer Ssaɛa, newwi-t-id ɣef l'équipe nationale, imi teẓram belli tebda tettprépari la Coupe d'Afrique des Nations. Teffeɣ tikkelt tamezwarut-ines, teffeɣ ɣer l'Éthiopie, anda i tlab akked l'équipe neɣ tarbaɛt n l'Éthiopie. Tawefɣa-agi teffeɣ, tuɣal-d ar tmurt-nneɣ, tewwi-d akked-s rrbeḥ, imi terbeḥ di l'Éthiopie 2-1. Rrbeḥ-agi d yiwen i s-iǧǧan, yeɛni, ad tkemmel, ad tesɛu lǧehd bac akken ad tkemmel deg ubrid-is, imi tarbaɛt nniḍen ukud ara tlab d tarbaɛt n Mali, ad tlab akked-s dagi di lstad n Lblida. Donc, d wagi d lexbar i d-iwwi Axer Ssaɛa ɣef l'équipe nationale. Si Axer Ssaɛa, nruḥ ar s aɣmis n Rraɛid. Aɣmis n Rraɛid ihḍer-d daɣen i wid netta, nextar-awen-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen ihḍer-d ɣef taynast tasersit neɣ ayen yeɛnan lumuṛ n berra. Tamurt-nneɣ, Lezzayer, i d-iqqar uɣmis n Rraɛid, mlalen ineɣlafen n lumuṛ n berra, mlalen di Maṣer, di winat di Lǧamiɛa Lɛarabiya, mlalen dinna yakk ineɣlafen n tmura n berra, n tmura n Waɛraben, u hedren-d ɣef wayen yeɛnan rrebrab i yellan di tmura n Waɛraben. Nekni ur ntettu ara belli tamurt-nneɣ d tamurt i d-yuzgan gar Mali, anda i yella ccwal, gar la Libye, anda i yella ccwal, Tunes, kif kif, Ya nettwali d acu i iḍerrun di la Syrie, la nettwali d acu i iḍerrun di Lɛiraq, ya nettwali di Maṣer, attan lḥala ur teṣfa ara. Qqimen, nniɣ-d, nnejmaɛen-d, nniɣ-d deg winna tisem-is di Maṣer, di Lqahira, i wakken ad hedren irkelli ɣef lmacakl-agi, u ad hedren amek ara d-refen, neɣ amek ara d-afen tafat, i wakken-nni ur yettaweḍ ara rrebrab-agi ar tmura tiyaḍnin. Nniɣ-d belli msefhament tmura-agi i wakken ad ɛerḍent ad ḥebsent rrebrab-agi, neɣ i wakken ad ɛerḍent ad kksent rrebrab-agi, i wakken ur yettili ara di tmura-agi. Lexbar wis sin i d awen-d-newwi si Rraɛid, ya d-ihedder ɣef anekcum i kecmen warrac ar lakul. Nekni neẓra iḍelli kecmen warrac ar lakul Ɣerdaya, anda i truḥ Ben Ɣebriṭ, neɣ Nuriya Ben Ɣebriṭ, taneɣlaft n leqraya, truḥ ar Ɣerdaya, anda i teqqim dinna akked awliya talamid, neɣ tajmaɛt, neɣ tarbaɛt n wid, n warraw n wigad yeqqaren, qqimen dinna akked kra n les syndicats i wakken-nni ad hedren ɣef la rentrée scolaire. Nekni neẓra Ɣerdaya d tamurt anda i yekker ccwal cḥal ayagi, u ccwal i yettenkaren di Ɣerdaya d yiwen n ccwal ad d-yekker ass-a, ad ixsi azekka, walakin yettawad-d, yettenkar-d, xas akken yekker-d cḥal iberdan, ifassen n laman i yellan dinna ur zmiren ara ad ssexsin times-agi. Imeqqranen n tmurt-nneɣ d wid, yeɛni, i iɛeggzen neɣ ur zmiren ara ad ssexsin times-agi. Ass-agi, nekni neẓra belli di Ɣerdaya times texsi cḥal ayagi, u ncallah ad tkemmel akkagi. Donc, nniɣ-d Ben Ɣebriṭ tella dinna bac ɣef unekcum-agi la rentrée scolaire. Walakin aṭas n wid i iweḥcen, imi nnan-d belli llan wigad i yesɣaren ur llin ara di laman, yeɛni, ils sont pas en sécurité. Arrac i yeqqaren kif kif, dɣa imawlan-nsen weḥcen ɣef warraw-nsen, wid yesɣaren weḥcen ɣef yiman-nsen. D ayen i llan heddren akked Nuriya Ben Ɣebriṭ ɣef la sécurité, u nettat tehder-d, tenna-k belli ma yella nebɣa tamurt ad tili d tamurt i iṣeggmen, d tamurt anda ur ittili ara deg-s leḥyaf, syagi i ilaq ad tebdu, yeɛni ad nṛebbi arraw-nneɣ. Si lakul i ilaq ad ttuṛebbin warraw-nneɣ, dagi i ilaq ad sen-nestɛellem amek i ilaq ad nemmiḥmal gar-aneɣ, amek i ilaq ad nemmiɛqal gar-aneɣ belli d arraw n yiwet tmurt, amek i ilaq ad nemyussan gar-aneɣ. Annect-agi d ayen i yeḍran di Ɣerdaya. Ad nruḥ ar L'Expression. Aɣmis L'Expression, netta newwi-d seg-s sin lexbarat. Yiwen ihedder-d ɣef l'équipe n Lezzayer i ileɛben di l'Éthiopie, anda i d-terbeḥ 2 ɣef 1, am akken i d-nniɣ belli rrbeḥ-agi i terbeḥ yessuli-yas deg winat di le moral n l'équipe, u yessuli di le moral l'entraîneur n l'équipe nationale, bac akken ad kemmlen lmecwar-nsen, neɣ bac akken ad kemmlen abrid-nsen ar la Coupe d'Afrique des Nations ara yilin le 2015-agi ay d-iheddun di Merruk. Nekni neẓra belli Yasin Brahimi i yemmarkan sin les buts dinna di l'Éthiopie, yenna-k belli l'essentiel mačči d nekk ara, mačči meḥsub ilaq nekkini ad markiɣ, walakin l'essentiel d tamurt-iw ara irebḥen. Donc, lmatch-agi d lmatch i d awen-d-nniɣ ara d-iswejden abrid i Lezzayer à la Coupe d'Afrique des Nations ara yilin di Merruk. Tikkelt nniḍen, deg ussan-agi, ncallah, ad tlɛeb Lezzayer akked Mali. Mali, nekni neẓra belli mačči d l'équipe i isehlen, imi tesɛa des bons joueurs, neɣ tesɛa des bons techniciens. Lezzayer ilaq tikkelt-agi ad tettu rrbeḥ n l'Éthiopie, u ad d-telhi d uprépari ara tprépari le match ay d-iheddun akked le Mali. Lexbar wis sin d lexbar i d-iheddren ɣef leqraya, ayen yeɛnan l'éducation. Imi Ben Ɣebriṭ tebɣa tebɣa bac akkenni ad tesqeɛd le secteur de l'éducation-agi n Lezzayer, i neẓra belli c'est un secteur i yemmuten, c'est un secteur ur nexdim ara ayen ilhan i warraw-nneɣ, imi la nettwali le niveau amek i iṣub, la nettwali les grèves i d-yekkaten le secteur-agi kul seggas, la nettwali lmacakel i yellan deg secteur-agi, ama من ناحية n warrac, yeɛni si lǧiha n warrac, ama si lǧiha n wigad i yesɣarayen, yeɛni lǧiha n ccyuxa. Imi si lǧiha n ccyuxa, ccyuxa-agi yettcetkayen awalen, yettcetkayen ɣef lexlaṣ, yettcetkayen ɣef tedrim. Nekni ussan i iɛeddan nehder-d, nenna-d belli ccix n lakul di Lezzayer d win i yellan, i yettaṭṭafen lexlaṣ amecṭuḥ irkelli gar ccyuxa n tmura n Waɛraben. Tagi, c'est une étude qui a été faite, yeɛni gar tmura n Waɛraben, ufan belli l'enseignant neɣ ccix ur nettxelliṣ ara aṭas d ccix aǧazayri. Donc, si lǧiha tamezwarut, ccix-agi n Lezzayer neɣ les enseignants-agi n Lezzayer kkren-d bac akkenni ad ḍelben lḥeqq-nsen deg wayen yeɛnan tadrimt. Daɣenni, si lǧiha tayeḍnin, kkren-d nnan-d belli nekni ur nezmir ara ad nesɣer akken ilha mi ara nekcem ar la classe, u ad naf une classe tɛedda i 40 n weqcic i yellan dinna. Netta ur izmir ara, yeɛni ccix ur izmir ad isɣer, aqcic i yellan dinna ur izmir ad ifhem, yeɛni la leçon-ines. Annect-agi irkelli, c'est des problèmes i ssersen sufella n ṭṭabla, yeɛni Ben Ɣebriṭ, i wakken ad sen-d-naf lḥulul-nsen, neɣ ad sen-d-naf i lmacakel-agi abrid n ṣṣwab. Donc, nniɣ-d belli Ben Ɣebriṭ yettɛaraḍ amek ara tesqeɛd lmenḍuma tterbawiya di Lezzayer i yellan d nettat i d la colonne vertébrale, ma yella, yeɛni agdud neɣ ma yella une nation tebɣa ad tali, tebɣa ad tecbu, yeɛni timura i yulin, timura i yedéveloppin, d le secteur-agi ideg i ilaq ad trekkez iman-is akken ilha, d wagi i ilaq ad tessers tadrimt-ines deg-s, imi d irgazen n lmusteqbel neɣ d irgazen le futur ara d-iffɣen ssinna. Si L'Expression ad nruḥ ar s aǧernan Liberté. Aǧernan Liberté, netta daɣen nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru ihedder-d ɣef l'ambassadeur n Fransa i yellan di Lezzayer, acḥal ayagi kter tɛedda i ɛamayen i yella dagi di tmurt-nneɣ, uqbel ad iruḥ, yeɛni yekfa la mission-ines, imi ad yili un autre, yeɛni ajdid, un ambassadeur n Fransa d ajdid ara d-iruḥen ar tmurt-nneɣ. Wagi ihder-d u yenna-k belli Lezzayer akked Fransa ur sɛan ara, yeɛni, des simples marchés, yeɛni, économiquement, walakin c'est des bons partenaires, imi Lezzayer temsefham akked Fransa, u Fransa tettemsefham akked Lezzayer, u cḥal n lqaḍiyat i xedmet gar-aset, ijbed-d l'affaire n Mali, ayen i yekkren di Mali, ijbed-d daɣen lmacakel i yettilin, yeɛni, di la Libye, di Tunes, u lmacakel n rrebrab, ijbed-d daɣen lmacakel n lviza, anda i d-yenna belli, yeɛni, tamurt n Fransa tuɣal yettak s waṭas les visas i Iǧazayriyen. Yehder-d ɣef umbeddel l'économie, yeɛni, gar tmurt n Lezzayer akked tmurt n Fransa. Lexbar wis sin i d-nextar si Liberté, d lexbar i yeɛnan, ak-iqqar belli l'enrôlement des jeunes via la toile mis à l'index, tentation djihadiste, nos enfants sont-ils à l'abri? Wagi i d-ihedder ɣef igad i yettruḥun u refden leslaḥ akked Daɛec, winna umi semman Daɛec neɣ Ddewla Lislamiyya fi Lɛiraq u Ccam. Wagi yettawi-d wigad, yeɛni, neɣ wigad i irefden leslaḥ akked-s si tmura n Waɛraben, si tmura i yellan di l'Europe. I d-heddren belli cci-agi d cci, yeɛni, lḥaǧa, c'est un danger i tmurt-nneɣ. Imi tura avec le net neɣ avec l'internet, yeɛni, zemren les jeunes-nneɣ ad kecmen sani sen-ihwa, u ad ɣren ayen i zemren ad t-walin di l'internet-agi, zemren ad t-ɣren, u yezmer leḥwayeǧ-agi ad ten-iḍur s waṭas, imi zemren ad kecmen di lleɛba-agi n wigad-agi yettrekritin, arma ufan-d iman-nsen di tmura-agi, refden leslaḥ, ya neqqen ur ẓrin ɣef wacu ya leqqen, imi ad sen-ɛemren aqerru-nsen s lfatawi ur nelli ara di ddin-nneɣ, arma tufiḍ arraw-nneɣ, wid msakit bla ma ẓran, irefden leslaḥ, ya neqqen, ula ya tebbin iqerra i medden, bla ma ẓran ɣef wacu ya xeddmen annect-agi. Donc, aǧernan-agi i d-ihedder ɣef lxuf i yellan ɣef warraw-nneɣ, wigad i yettruḥun, surtout les jeunes-agi, wigad i yettruḥun u ttutilizin l'internet, u keččmen n'importe, yeɛni, keččmen ar les websites i ufan zdat-sen, bla ma ẓran wakka i yellan deffir wannect-agi irkelli. Si Liberté, ad nruḥ ar s aǧernan umi qqaren Le Soir d'Algérie. Le Soir d'Algérie, netta daɣenni nextar-d seg-s sin lexbarat, amezwaru deg-sen ihedder-d ɣef ḥerraga. Lḥerraga, nekni ad nsel aṭas n wawal yeɛni, i d-nnan imusnawen, i d-nnan yiɣmisen, i d-nnan ineɣmisen, i d-nnan wid yellan di tmurt-nneɣ ɣef lḥerraga. Lḥerraga d wid i neẓra, yeɛni ttaken iman-nsen di lebḥer, ur ẓrin ma ad awḍen ar tmurt i bɣan ad ruḥen ɣur-s, neɣ ur ttawḍen ara. D wigad i yeɛyan di tmurt-nneɣ, d wigad i teḍfer lmeḥna, la misère teḍfer-it, armi yuɣal iḍegger s yiman-is u iruḥ di lebḥer, ur iẓri, am akka i d-nniɣ, ma ad yaweḍ ḥey ar tmurt uɣur yebɣa ad iruḥ, neɣ ur ittaweḍ ara irkelli, ad t-id-rren s axxam-nsen, ad t-id-rren deg usenduq. D wid i isebblen iman-nsen, acimi ur ufin ara rraḥa-nsen di tmurt-nsen, d wid ur yufi ara axeddim di tmurt-nsen, d wid ur nufi ara leqraya di tmurt-nsen, d wid ur nufi ara la sécurité di tmurt-nsen, d wid i yufan iman-nsen di berra, bla lmusteqbel, d wid i yufan iman-nsen ɛicen deg uxxam, di yiwet n texxamt, di 30, di 40 yid-sen, d wid ur nezmir ara i tmayect-agi. Wigah-agi walan belli amzun mmuten di tmurt-nsen. Nnan-ak nekni ad nruḥ. Ma nemmut di lebḥer, nemmut, aql-aneɣ déjà nemmut nekni di tmurt-nneɣ. Imi ur nesɛi ḥetta lḥeqq. Imi tamurt-nneɣ ur d aɣ-tefki lḥeqq ad nɣer, ur d aɣ-tefki lḥeqq n ssekna, wala lḥeqq n lxedma, wala lḥeqq, yeɛni, n umdan aǧazayri. Dɣa uɣalen ṭṭeggiren iman-nsen, am akka i d-nniɣ, di teflukin, u ttruḥun ur ẓrin s anda ara ten-tawi teflukt-nni. D ayen i yeḍran di Ɛennaba, imi kter n 40 medden ruḥen di snat teflukin, ttwaṭṭfen, walan-ten iɣallen n laman neɣ iɣallen n lemḥarba ɣef tmurt-nneɣ, walan tiflukin-agi, walakin makken i wwḍen ɣur-sen, i tarbaɛt i yellan di teflukt tamezwarut, 25 seg-sen qqimen, ḥebsen, u, yeɛni, ttwaṭṭfen. Walakin tarbaɛt nniḍen i yellan di teflukt-nni tis snat, lmes'ul-nsen neɣ win akkenni, soi-disant, ara ten-issufɣen si tmurt, ad ten-yawi ar tmurt nniḍen, ijbed-d fell-asen lmus, u yenna-yasen, ilaq ad tḍeggrem iman-nwen ar lebḥer. D ayen i yeḍran, ttwaḍeggren ar lebḥer, ḍeggren iman-nsen, kter n 10 i iḍeggren iman-nsen ar lebḥer. Kra seg-sen ttwajebden nihni d lḥeyyin, tlata seg-sen ruḥen ur d-banen ara ar ass-agi. D annect-agi i yeǧǧan, yeɛni, i d-nhedder ɣef lḥerraga, mi ara twaliḍ si lǧiha, yeḥlil, mi ara twaliḍ des jeunes i nesɛa di tmurt-nneɣ, tezmer, yeɛni, tmurt-nneɣ ad ten-testeɛmel di lḥaǧa nniḍen. Tezmer tmurt-nneɣ ad sen-tefk imekwan, u tezmer tmurt-nneɣ ad testenfeɛ seg-sen. Les jeunes-agi, nniɣ-d dayen ur sɛan ara, yeɛni, qḍan layas, ur sɛan ara l'espoir di tmurt-nneɣ, uɣalen ṭṭeggiren iman-nsen ar, yeɛni, n'importe quel danger, ad ḍeggren iman-nsen, pourvu kan ad yesɛu des chances timecṭaḥ bac ad yaweḍ ar tmurt tayeḍnin, ur yettxemmim ara ɣef les dangers i t-yettraǧun deg ubrid. Wagi d lexbar amezwaru. Lexbar wis sin i d-newwi, yeɛni di Le Soir d'Algérie, toujours ɣef wayen yeɛnan la rentrée scolaire, imi la rentrée scolaire-agi, il y a à boire et à manger deg-s, imi aṭas les parents d'élèves i d-icetkan, llant des classes anda ttɣimin di rebɛa deg-sen di ṭṭabla. Des classes i iɛeddan i 40 deg-sen. Nekkni neẓra belli ussan-agi iɛeddan aṭas les déménagements i yeḍran. Dɣa imawlan n warrac-agi ur ufin ara anda ara merkin arraw-nsen, imi nekkni neẓra déménagin si lǧiha ɣer lǧiha tayeḍnin. Aṭas n llakulat i ixuṣṣen di tmurt-nneɣ, ur ttwabnint ara. Neɣ aṭas n llakulat i bdan deg-sent di lbenyan, ar ass-a urɛad i kfant. Annect-agi irkelli ixleq-d lmacakel-agi, annect-agi irkelli ixleq-d, yeɛni, ma ad d-tiniḍ, la situation neɣ les nerfs gar les parents d'élèves, les nerfs gar, yeɛni, les enseignants. Annect-agi i yeǧǧan llan wigad i iɣelqen iberdan, llan wigad i iḥebsen arraw-nsen ur ruḥen ara ar lakul, llan wigad i yebɣan ad ffɣen ar s iberdan i wakken ad ẓren lmuckel-agi n lakul s melmi ara yeḥbes, imi d lmuckel i d-nniɣ yettuɣal-d kul seggas di tmurt-nneɣ, ar ass-a urɛad i s-ufin aqerru. Am wakken nekkni neẓra mačči ḥaca lǧiha, yeɛni n leqraya, yeɛni lukan ad nwali neɣ lukan ad nmuqel ar leǧwayeh tiyaḍnin neɣ ar temnaḍin tiyaḍnin, ma nmuqel ar lxedma, nehḍer-d tura kan u nehḍer-d ɣef lbeṭṭalin belli ffɣen-d u la ṭalaben lḥuquq-nsen, la ṭalaben lḥeqq n lxedma. Ma nwala ar leqraya, atan twalam d acu yeḍran di lǧiha n leqraya. Ma nwala, ma nruḥ ar ttbiṭarat, ya nettwali ṭṭebba d acu i d-heddren, wala nettwali lmerḍa d acu i d-heddren ɣef ttbiṭarat di tmurt-nneɣ. Ma nwala iberdan, atan nehḍer-d ɣef ubrid-agi yeɣlin di lǧiha n Ɛennaba. Ma nwala, yeɛni, ɣef yixxamen, aṭas n wid i d-iffɣen di tmurt-nneɣ ula ttsuɣun ɣef yixxamen. Yeɛni, ma twaliḍ, tamurt-nneɣ d tamurt i yeqqersen si kul lǧiha, d tamurt i yesɛan lmacakel si kul lǧiha, d tamurt, yeɛni, i ileḥḥun s la politique-nni, winna n bricolage, s la politique, yeɛni, du jour au lendemain, bla un programme, bla ma ẓran wid i yeṭṭfen tamurt, s anaka i ttawin tamurt, yeɛni, s ssiyasa-agi-nsen. Xas akken aṭas n wid i isuɣen u nnan-as belli annect-agi ur issuffuɣ ara tamurt-nneɣ ar s ayen yelhan, neɣ ur issuffuɣ ara tamurt-nneɣ ar tafat, walakin, am wakken i d-qqaren Waɛraben, لا حياة لمن تنادي, wigad-agi ukud i theddreḍ amzun akkenni ulac-iten, neɣ amzun akkenni mačči akud-nneɣ ara ɛicen. Nṭalab di Rebbi ad d-yawi tasaɛet n lxir i tmurt-nneɣ, u ad d-yefk Rebbi lɛalamin wigad i yeṭṭfen tamurt-agi ad d-slen u ad walin belli ayen akka i xeddmen mačči d ayen ara yessufɣen tamurt ar tafat. S wannect-agi i d-wwḍeɣ ar taggara i yeɣmisen i d awen-d-xtareɣ n wass-agi. Mazal-iyi ad awen-d-iniɣ qqimet yid-neɣ, imi tura ad d-nuɣal ad nruḥ ad nwali les caricatures, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, akka i newweḍ ar taggara n nnuba-nneɣ, timlilit yid-wen azekka lawan-agi ma yebɣa Rebbi. Sya ar imiren ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, sslam n Rebbi.